أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على من بعثه الله رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين قال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لبتي أخونا قومين كم بدو غيره إشارة ما دفوم مسكتوغا كوريا مجندني كريت قرآن وجه علم قولون هوري فيلا ورتكي ميوتر قومين واحد كم مجندني قرآن وجه سورة وجه مايك كما بيجوتون إجوتون توها سورة بيجوتون قومين مهار واحد كم مجندن إما فهم قومين واحد كفواني موسى عليه السلام أدي فرعون أدي سحر ورنا دمدوغا هنگا ديا بدلوا مغا سحر ورين إيمان و مؤمنون غتوغا و هندون الله کے عدوون غتوغا نيكوين سحر ورين إروسم ويرنوت حوير وان ويرا مؤمنون غتوغا شهيد وگين ادي ورغدا إيمان تريكا مكا اكوگه انيا وري جبار بمچا فالوي ام انيا وري وريگه كوريمتيگا ebe kanunge iman kan hita ashagatu mafogoro te veri umaffoga den e thabitu kam matiga tibbawa duniya du kurawwa wadagenne efo Allah subhanahu wa ta'ala gon kurirega ishara kolli gota anga fani Musa alayhi salam bani Israilun nagin misru du kurawwa nikume wadagatum misru du kurawwa nikume wadagatuma engevi bani Israilunge tereng eba mihun iman befawa mihunna ekuga reganduge bogutuga ekere fan Allah subhanahu wa ta'ala engevi kandu horas kurawwa wadagatum ehmvima Allah subhanahu wa ta'ala ehem bay suratoga mige tafsili bay wahakata gennawa fave Musa alayhi salam amru kurawwan ekadek fanu ge asaqalu kanduga jessom ge sobun e kandun magin hedigin dibe fune ge wada gannawan kandun adi lonugandu defarata ds nota magin hen lonugandu hamekani kendigen ds adi ei mihunna datur koffa devene fada magakan nuwan etanga etabbawaru galaka murakayaka adi kandu adiga eha gina zamanu ga fenghuru sobum bay far bay hisab ta ki chakas nota gamba fada tantan kam ga wedan enamas e magu Allah subhanahu wa ta'ala levvi aman kama rakatri kama kuga datur koffa gos uras kurwe fada safu sada magikkamu efoga fir'auna enage lashkaruge mihun e kanda kuri batta gon kuriga mi wahaka ga maccan alli alwada fawan komegas Allah subhanahu wa ta'ala kan hingawa usuluge dashun ilahuge aduvun zaman takaka fawga wies befun engi wada gannawan fir'auna enage jabbaru kam bimuga hingu mattaka et zamanege muhulatu Allah subhanahu wa ta'ala devvi enaya wagut devum gotum etabbayge furana gelligendiya etabbayaku maruwegendiya etabbayaku aluweti etabbayakan bodati aniyata libegendiya etabbayakan hidayatu mahrumegendiya ehnamas Allah subhanahu wa ta'ala emme fahum e adawaterin netikurawwa haqqa nasur devwan mi galgumenna beenum wani wagutake ketteri kamuga komekas Allah subhanahu wa ta'ala mi angawani wa adalla fir'aunu wa qaumahu wa ma hada fir'auna ina qaumu gemihum magfurdum matiga demitibiye ebami hunaka magen nufun efo Allah subhanahu wa ta'ala bani israiluna angawani ebami hunna devvi ni'matu gawahaka adawa teriyage aluwetikamun salame kurawwa
kandu hurasko devene goy meduweri kurawwa ebami honna udun kana bawa davwa mi huriha ni'matin ebami honna Allah subhanahu wa ta'ala min vor kurev emi huriha ni'mataka ekugawes detere Allah subhanahu wa ta'ala ya note ilaahuge nabiyya ya uredi gatumaki ebami hunge ade kamuga hadafawen Allah subhanahu wa ta'ala hadan ko devani ya bani Israil qad anjaynakum min aduwwikum wa wa'adnakum janib at-tur al-aymani wa nazzalna alaykum al-manna was-salwa ya mi de bawatun ebami honna kewmbun hama jasadib amille kakkagen kan nujihe goto tayyar kurefawa farikolo goto efo Allah subhanahu wa ta'ala mi fada niumettaka devwa fami angawa engomaki algol membes ibra lebigatum muhimmu engom Allah subhanahu wa ta'ala ge niumettan algol men kamum beenun kuramun algol menge diri ulumuga e niumetta libigan namun daru Allah subhanahu wa ta'ala quran kulu min tayyibati ma razaqnakum timang Allah devvi heo rangalu takitin kaagem bassahan ulesh mi algon men navs eggotaki Allah ta'ala kitan heo lafa rangalu kana algon men lavwa fato wani enas insana ge mi hunna gotaki abadu ekkamegga ekkewmegga en hevegga tibe kan nafsen nede hema kudakon noba velan nafsu algon men waswas den mi algon men fikoro korom vikamak bani israiluna vi fada timanna men naka den abadakum hinne bimuga falagin hede kana nuke nutibeve am shukuru wari inumuge tereng insana midani ولا تتغوا فيه حد فنلا نداش تمن الله دبي رنگلو تكتين كاگين موليش تمن الله اردنو گناش فيحل عليكم غضبي تمن الله كوفات يبامي گمچا باوال vidane نوت يبامي گمچا تمن الله كوفا ودي گتون يبامي هم اميليا كورا كنتو گسبون حقو گنگدا لبت خني الله سبحانه وتعالى امك الترفرة إله سبحانه وتعالى أقول من إنجي كما كان إرادة كرفانيا وحي كرفاني كن واش فيكون كما بجندا كما كو أقول من مي إنسانو بيبغى ميولي نكمة إنسانو إله سبحانه وتعالى بهيكتم بينون اتشكيا هتن إريها واهك دكا هدائرو إله سبحانه وتعالى كردوم من تكما بارو لبي وديگم وما اكو إله سبحانه وتعالى كتري كما اكوغا ايرتكون مهولة دفن إنيا إله كردوم من تا إله النورهمغه كتم كودا بهيفس kitem ko harakate kolla wagutum fashige mulimiha ekiga neti kurawwan fana kurawwan nota huttu walav hennamas ila subhanahu wa ta'ala ketteri kama ekuga artakunna mula devvan ekamaku ilahuge kofa eba egge macca bawa levvuma nota awma hudda ko ganage nuwa e hisaba eba egge kanta hingajja den e fasehan salama bevene kamennu e visnam vikamaki vesgotege insana hi koggen nuwane timammenna beenun ha kame koffa beenun faagati kamegga mi uleveni Allah subhanahu wa ta'ala timammenna me duruhiwodigen wani den e ilahu timammenge macca kofa odigannawane woguten nannane nu ilahu muhulatu devval e muhulatuga algumen ilahuge kofa algumen macha hagwa hisab algumen kanta nugendam ehme wahi kuravani wala tatagaw fihi fayahilla alaykum ghadabi tabamin haddufana la nudash
timon Allah ge kofati abami ge macha hagguegen atu edane waman yahlil alayhi ghadabi faqad hawa timon Allah ge kofa ebege macha atu ejja ebe gamal to ge sabun den ebami honnaki naraka ge alifano ga fiheven hanawan kudiwan viranawan tibene bayk if Allah subhanahu wa ta'ala ila subhanahu wa ta'ala ge rahmatu ge sabun anekka sandan ko devani ehnamas wa inni laghaffarun liman tab timang Allah gina fafa fusawa ilah en bay ilmu vidal wa gotun Allah subhanahu wa ta'ala Qur'an ga ilaha ismu furtoge gotuga al-ghaffar mitanoga miyatuga miwati al-ghaffar al-ghafur angawaf de ismu fulaki wes fafa fusum ge machunge de ismu ful al-ghaffaraki kitam ginayes fafa fusawa ila al-ghafuraki kitam bodeti biya fafa taki kamugawies fusawa ilahu wa amana wa amila salihan thumma ihtada hiyo amalukum adi tawbawe hiyo amalukum emiha tedumago libigan fikama vanama timang Allah emika fa fusawa hushi if Allah subhanahu wa ta'ala ikabis Musa alayhi salam bani israilunna kurimati labwan jehwada gennevi wahakatoge machan ishara kuravani Allah subhanahu wa ta'ala Musa alayhi salam ang engevi ila subhanahu wa ta'ala ge wahi bas wahi kuro mattaka no tawrat libi wada gatu mattaka wada gatuma e vekade fan wada gennevi awah bani israilun harun alayhi salam hawal kurawwa fa ibami kalifan ge fasfatun anna ne gota enas Musa alayhi salam wada gennevi awah Allah subhanahu wa ta'ala hadratun uruhi wadi gotum hodu mattaka Allah subhanahu wa ta'ala kurawwani wa ma ajalaka an qaumika ya Musa Musa gifan kalifan qaumuge mihun wor awah kalifan wada gennevi kivegen toy qala hum ulai ala athari wa ajiltu ilayka rabbi litarda timange fahatun qaumuge mihun e baade timammi awas kurevi iba ilahuge ruhi wadi gotum hodde mattake den Allah subhanahu angawani hen namas kalifan wada gennevima kale fano qawmuge mihun fituna weri wicca timang Allah abamihun imtihanu kurvevi abamihunna imtihana kurimati wegen dieti befuna inge wada ganna mi ayatto Allah subhanahu bayan kurawwa abamihun anika Allah subhanahu wa ta'ala iman wegen tibe ekama ko alukan kurmattaka komme wesechen abamihun kurimati ga netunima kamunu goskin ebamihu geriyaka hadafa geriyaka alukan kon ekamuga terega adekas magufura digendi Musa alayhi salam Harun alayhi salam mi debe kalon ekiga mi nubuwatuga mi harumi kuriya danawul kurire denne gota Musa alayhi salam ki rasul bekale Harun alayhi salam ki nabi bekale ema risalatu bawale vuni Musa alayhi salam ekama ku tabligh kuravumuge zimma mati kurawwa Allah subhanahu wa ta'ala nubuwa devwafani edebe kalun naves Musa alayhi salam kiwes hikmetteri ehen namaves tankole haru bekale Harun alayhi salam ki hikmetteri tankole madumateri bekale mi debe kalun evvima hagigatuga bayaku ufeddumuge baru furihama wegende nota verikam furihama wamun da gota fenna agol menna fennane Musa alayhi salam ki ikade fanuge hashi koluga sosusan bayan korabani samantaru heyo shanuwa qabila ge firhenun kore firhena kai Musa alayhi salam watta rasulullah sallallahu alaihi wasallam bekal no deke wada genne viru Musa alayhi salam ki gaage hashi ganduge muladdandi ge baru gada bekal tebe fun assawana furatama
මිසුරුන් නිකම වඩා ගන්නව ජොනත ෆිරානු කාරින් දුරද්දාන් ජොන එකලේ ෆානකි අමීරිගේ මකාමුගා බොඩුෆුළු බේකලේ ෆිරානුගේ අම්බිකම්බලොන් දරිකලේ ගොතුගා බදමා හංගාෂේ විදාලෝ බොඩු කරවි බේකලේ එනස් එකලේ ෆානු දෙමීහෙගේ දෙමිදුගා හංගි කුරිමත් ලුමෙග්ගා ඉදිකොළු මිහා දුරුකොල්ලම ෆොලාලම කමිහා වෙට්ටුනි මරුවගේ එෆෝ ෆිල්ලවැගෙන් වඩාගෙන් මදියනුගා එකලේ ෆානු එරසුගේ මිහුන් බාරුහුරි දිහ ෆිරිහනු නගා ඔලේ මතිගොඬ එකලේ ෆානු ගිනිකඤ්ඤා නංගවාෆා මදියනුගේ එදේ අංහෙන් කුදින්ගේ බෆාකලු නෝතා ෂුයිබ්ගේ ෆානුගේ දෙදරි කඹලුන් බෆාකලුන්ගේ මනක ෂුයිබ්ගේ ෆානුගේ දෙදරි කඹලුන් නෝතා එහෙම් බෙබ්බේකලු විදානුවා ගොතුන් මදියනුගා උළුව්වි සාලිහු බේකලෙගේ දෙදරි කඹලුන් ඒ දෙදරි කඹලුන්න ෆෙන් ලිබේනගෙන් හද්දවා දෙවි රසූලුල්ලාහ සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් ෆරාප් ගොම්මන එගේ මූසා අලයිහි සලාම් මලකුල් මෞත් අලයිහි සලාම් එකලෙක් ෆානුගේ ෆුරාන ෆුල් හෙප්පෙවම වඩාගෙන නෙවීම කොම්මෙ නබී බේකලෙගේ ෆුරාන ෆුල් මලකුල් මෞත් අලයිහි සලාම් හිප්පවානි එබේකලෙගේ කුරේ කිබෑන් ඉදුනෙන් එදි වඩාගෙන අගොම්මෙන් ඛිලාෆ විදානවන තිමම් කලෙක් ෆාන් වඩාගෙන නෙවි අල්ලාහ් අමර්ෆුල කලෙක් ෆාන් ෆුරාන ෆුල් හිප්පවාෂ මූසා අලයිහි සලාම් ගාරිය වඩාගෙන එහෙම විදාලෝ මක කලෙක් ෆානු මලකුල් මෞත් අලයිහි සලාම්ගේ මූන් ෆුලුගා ජෙස්සේ මේ සහ රිවායත් ජෙස්සේ මලකුල් මෞත් අලයිහි සලාම්ගේ එල්ලෝ ෆුලු කෝතා ෆප්පුළු මච්චා වෙට්ටිගෙන් එඹුරි අල්ලාහ් තාලා හදත වඩාගෙන නෙවි ශකුවා දන්නවා මූසා අලයිහි සලාම්ගේ ජෙස්සෙමුගේ සෝබුන් ලෝෆුළු වෙට්ටිගේ මේ සහ රිවායත් අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා අනෙක්කා එකලෙක් ෆානුගේ ලෝෆුළු අඹුරා රද්දු කරෙව් එකාලා මූසා අලයිහි සලාම්ගේ මිහුන්න හග්ගන් හුන්න ෆෝරිගේ ගදකමුන් එකලෙක් ෆානුගේ එන් හාදිසා මෙන්නනි මිහාලතුගේ එඹුරේ වඩාගෙන හාරූන්ගේ ෆානුගේ මච්ච කෝෆා දෙක්කවේ හගීගතුගා හාරූන් අලයිහි සලාම කන්නෝන් ඒ කෝෆා ඒ රද්දුවනි قومගේ මීහුම් බනි ඉස්රායිලුන් අල්ලාහුනුන් ෆරාතෙන් එබෑමින් අලුකම් කුරුමුගා හිෆි අනක්කා ශිර්කුගේ තෙරෙම් මිදනි එහෙම කෝෆා වඩාගෙන නෙවි මුලි මසක්කේ ෆෙනද්දිය කාලේ උස්සාසෙක් කුරවිගේ එම්මීම එකලෙක් ෆාන විදාලවනි قال يا هارون ما منعك إذ رأيتهم ضلوا කලෙක් ෆාන එබෑමි මග්ෆුරදේ තම් ෆෙනුරු කලෙක් ෆානු කීවෙකින් හිමේනු හුන්නෙවි කිවේ මේ මග්ෆුරදෙන් දූකොල්ලෙවි අල්ලා තත්තබියනි අෆඅසයිත අම්රි තිමන් කලෙක් ෆානු එවරන් එමිහුන් කන්ත බඩහට්ට වාෂේ දෙන්නවීමාවස් තිමන් කලෙක් ෆානන් උරදි වඩාගෙන නෙවි නුන් හේති එනස් හාරූන් අලයිහි සලාම් එත ෆහරකු එබෑමි හුන්නන් හඳාන් කොත් දෙම්වමුන් ගෙන්දෙවි එකොරවෙනි ක්‍රියාවරේ කමෙක්ක එවාකතන් එබුරි ආස්ෆ එවෆෝග හාරූන් අලයිහි සලාම් විදාලවනි قال يا ابن ඒ තිමන් කලේග ෆානුගේ මෑකමනාගේ දරිකලුන් මණකි එ බඬු දෙබෙම්මි වකි දෙබප්පේගේ මිතනුන් දලීල් කොද්දේ ගොත يا ابن තිමන් කලේග ෆානුගේ මම්මාගේ දරිකලුන්නේ لا تأخذ بلحيتي ولا برأسي තිමන් කලේග ෆානුගේ තුඹුලි ෆුලා adi isteri fuluga hippawage nudamma wash ema ilumen tafsir ilumen vidaluwa gotum Musa alayhi salam kofa iskurawwa Harun alayhi salam ge tumbuli fula adi boduge isteri ganduga hippawa fer hunne ema ilumen vidaluwani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ge farapulum was agomenna ingen dani nabi bekalun naki ebekalunge tumbuli fulu digu adi එබේකලුන්ගේ තුඹුලි ෆුලුගා හිප්පෙවේ වරුගේ තුඹුලි හුරි බේකලුන්නේ ඒ ඔගොමෙන්න ෆෙන්නාන් නබී බේකලුන්ගේ සූර කුරවේ හුරිහා මකාමෙග්ග ඒ කොම්මෙ බයකු සූර කුරියස් නසාරයන් කමුගා වියස් යහූදීන් කමුගා වියස් එබේකලුන්නකි තුඹුලි ෆුලුගේ අහුලුවෙන් රසූලුල්ලාහ සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් උම්මත වනි එකම ඉර්ෂාද් දෙවවාෆ ekaleek faano bayan kurawwa fani timan kaleek faano ge wer rabbu timan kaleek faana amuru kurevi
tumbuli diu kurawwa matimas kuru kurawwash ei majusi yaku farisiin ge tere mihe ko rasulullah sallallahu alaihi wasallam gariya baddal kuran a hindu emiha huri matimas diu ko tumbuli balag end rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge hippulan nutanawas kam veri firi henaku anghene fadan tumbuli bala oman koggen hurima sual kurevi kobahi etibaga daddoli ge huri istarta ena denne timange rabbu e gamane timange veriya farisinge veriya timanna men amur koffa onnani tumbulita bala fa matimasta digu kurash embe kale fon hadis kur timan kale fana ge ver rabbu amur kurevi tumbuli digu koffa matimas kuru kurash rasulullah sallallahu alaihi wasallam أقول من خبر كرفا فوني عيسى عليه السلام فهو زمانوغا دمشقوغي مسكي كولوغي كاريا ودوم فابا ودا غنوائرو ملائكة بيكالونغي فيا فلوتوغي متيغا فابا ودا غنوائرو ekade gfano hiwe lavani demme hamma makun nikume wada genne manike demme femwaru wagen nikume wada genne wi henne ekale gfanuge istari fula tumbuli fulun fen tikita jaha fadan babula hunnan mani vidun ara hunnani ekale gfanuge tumbuli fula istari ful ema haqiqatuga lobeta khunne firhim wantakamuge terega himene adi rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya algummenge emmeha nabi be kalunge matweri sunnaten ei firhinuge kiban firhim wantakam fenu mattaka ebameuge tumbulita diu koffa behettum adi safta hirukamege gutun matimasta kuru koffa behettum ya ibna la ta'khudh bi lihyati wala bi ra'si timan kade fanuge istarifula tumbuli fuluga hippawan nudamma washe aslu kamvi gotaki timan kale faanu birfulugem wada genne wiye inni khashitu an taqula farraqta bayna bani israil ngitenen ebbe kuri kamen ei anebbe ko ekama de kolo hedi kale faana hemima e de kolo hada e kan man aragen farataka idi kolo hadala ebami hunna idi kolo wegene gen wada genne winama موسى عليه السلام فنيودا غتيه بني اسرائيل بابا فواني كوش انت من كيفون بيرفلوغم وداغن نبي كليك فون امبوري وداغن ويدال ودان بني اسرائيل بابا كل في كليك فون امما امن اكيغا گنوم وگن اباميونگه مچا تمن كليك فون يتورا غدكن ندووي اف الله سبحانه وتعالى مي واهكتغا نموالم وحي قربني كذلك نقص عليك من أنباء ما قد سبق كذلك فانت من الله محمد صلى الله عليه وسلم مخاطب قرفا كذلك فانت من الله كوريج واهكت كياد فني إغوتش أقول ميهات نان أرو أقول من دكم ميا واهكت كبلا والبيت بيفون هم فل هنان الله سبحانه وتعالى رسول الله صلى الله عليه وسلم كوريج أمته واهك بيان قرفا فني كذلك فانا hivvara kettarikan libiwada genno mattaka ibure libiwada gatu mattaka mi algon memves libi gannan jehe ibrataki wa qad atainaka min ladunna dhikra timan ila godotun kale gfana matiweri wegum wa dhikren ebahi qur'an bawa levevi awul kurin danna afanti be fonna lobeto khunne mi fassure mani ka gum mihar emme fahum mi wa kadaka fassure مفسورن الله سبحانه وتعالى باوا لففن ام كوري كولو گئے اي بني اسرائيل سوره نوتا اسراء سوره كهف سوره مريم سوره مهرغم من واك دكا طه سوره ادي دين الگون من ان شاء الله نفتا گوا كدكان انبياء سوره مي سوره توغا وني كوري گه واهكت ور بڑ بیان کروا ابر دیو مٹکا ادي ہور دیو مٹکا مي سورة بس أقول منا نيمي جندارو إنجيل الله سبحانه وتعالى مي وان كتب بيان كود دفوا فني كم كمكا هرنوتا كم بينو مجا كان الله سبحانه وتعالى مي وان كتب فوق دم بيان كور فني قيامة جواه كتك قيامة قائم وجن أس
taala fili fomma levve ne wahakaya mikada wahakatake efo Allah subhanahu wa ta'ala wa yasalunaka 'anil jibal faqul yansifuha rabbi nasfa emin suwal qur'an kale gfana farubataka behe gotum mane qiyame var farubataka vani kine he kale gfanu widalu washe timan kale gfanu ge wir rabbu e farubata kafatake fadan vissi wihadu kurawwan ema eki kahala hadisata eba bayan kurawmun as dem wahi kurawani yawma idhin yattabi'una ad-da'iya la iwajala wa khasha'atil aswatu lirrahman fala tasma'u illa hamsa qiyamat duhum mashhur ge maidanuga Allah subhanahu wa ta'ala taka huriha ade maduwegen die den gada bas bone wahaka dekkumuge wogutu nimigin edi mahsyar ge maidanan anna iruga Allah subhanahu wa ta'ala angawani fala tasma'u illa hamsa waravva adum waravarbali kama ku mihunge mane walum fiyawa has kamuge adunoniya e mahsyar ge maidanuga ive munnen nudan wa anatil wujuh lil hayy al qayyum Allah subhanahu wa ta'ala al hayy al qayyum diridemi wodigem wa qam wodigem wa ilahattaka emmeha munutake nikameti kama akuga kiyaman terigem wan wa qad khaba man hamala zulma aniya berikam ufna fawamiha yang ebani gelluma halake wa man ya'mal min as-salihati wa huwa mu'min hiya amalukum ngulunu mihaka emihki ei mu'minake fala yakhafu zulman wala hadma enekan aniya yakun adi ehen kamakum wes hitamen nete if Allah subhanahu wa ta'ala mi ayat bawala mongas e wahi ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ibrade ngotum mi suratu ga bayan ko remme fa huwa ka mi va ka fa go mem yaduge darus nimmalani wa laqad ahidna ila adama min qabl timang Allah adam ge fanan ahudu hippewime fanasiya wa lam najid lahu azma ekale fanu handu mafunnetigin diyeye ekale fanu ge fara pulun ekan handuma fulo bahatta wagin e hippewunu ahudu furihama korevve tane nufenune Rasulullah sallallahu alaihi wasallam esha urmenna adamuge darinnan Allah subhanahu wa ta'ala mi handuma ko devani urmenge bafa kalunnan ilahu ahudu kashawru hippewikan e ahuduge matin urmenge bafa kalun handuma netigen diyakan ekale fanu ge fara pulun ekan furihama korevvu mogati man ilahu ahudu kashawra hippewi gota sabitu hunne vitam fenigenne nudi mani handuma funnetigen diyeye em efadan tiyabami hun nuwash kiha matiwari kame dewa wa id qulna lil malaikati isjudu li adama fasajadu illa iblis aba timang Allah malaika bekon amur kurvi me kade fana sajide tiriwa ebe kalun sajide kurvi iblis fiwa esoru inkar kuri sajide kurma iblis ki Allah subhanahu wa ta'ala enaga aluweri kama taqwa weri kamattaka malaike bekalunna hamiya udan ufullaba ebekalunge terega ulumuge niyome matweri kan devvi jinni ekama ku fahun ena boda bagati adam alayhi salam sajida kurman amuru kurvi hisab enevra nikameti madda kun khalu kurifa wa adam gafana sajida kurman ena dekol hedi ilumere vidalwani uduga emme furatama allahan uredumaki hasade verikamuge uredume mi ibilihuge hasade verik kivegen ena inkar kuramun dannawani ana khayrum minhu timannage hewkan ekade fana vore bode khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin kade be ilahu ekade fanu khalu kurvi machine timan khalu kurvi alifan timan nama mativeri wefa mavane hemi masajide tiriwa kan nujene kama ko erun e ordeveni Allah subhanahu wa ta'ala adam alayhi salam kannu hemi ma faqulna ya adam inna hadha aduwwun laka wa li zawjik e adam gafane mihira fenna iblis mi kade gafana kade gafanuge ambikambadunge adawa terik furatama
suwarugega rangala denegen tibbawash mi algon men dannen je kam lobe to khum adawa teriya kurimat la goin algon men nam mi hadisata kun ebenge esoro algon men kare anna ne goy fala yukhrijannakuma min aljannati fatashqa tiyage dekanun misworoge neruna no deshe esoro as ei adawa teriyeke erum abajjori kamuga tiyage dekanun vegenda inna laka alla tajua fiha wala ta'ra misworoge ga bandu ha hunu kame adi awra kashume nuwa wa annaka la tadhma'u fiha wala tadha adi karuhikka gatumen hunu ihsas kuran johome misworoge ga nuwa ilumerin vidan wani mi niumatuge gotuga bayan kurawaf mi wani bandu ha hunu kama awra kashfu men nuwane emvima ei etere fushuge faqiru kama ber fushuge faqiru kama etere fushuge faqiru kama ki bandu ha hunu ka ber fushuge faqiru kama ki uno oriya niwa kor nulibu hema miedal gomen na fennani etere fushuge faqiru kamun aragin fatibe be emihun nota gina bayako beru fusuge faqiru kan ay emihuna zinate kuriyeru mekkamu ga hadafwat ehmima kitemme libunas kitemme fudunas awra niwa nuwa ba eggotuga duniyega ule ay emihunga tamaddun kuriyerum fashion kamuga balafwan waki kafarunge gawmutaho kunu muslimunge gawmutogos wa annaka la tadhmau fiha wala tadha adi etanuga karuhikuma hune vesnete ilumerin vidalwani mi eterege huna beruge hune karuhikkima etere hashiga ufaddani hunu avidinima avin ufaddani beru fusuge hun balla wallo betakhunne agun tankol avas kolle to se bala فوسوس إليه الشيطان آدم عليه السلام إكل شيطان وسواس دني سورة نعمتك دكالون تبوانيكو قال يا آدم أي آدم غفانا هل أدلك على شجرة الخلد وملك لا يبلى أي آدم غفانا فلو أنجتو لو بدخلنا هندم كورفاتي ilumberin vidal wani hewkamuge ahulweriya kariya shaytana as nubunane tiba raboshik tiba zine kurashik tiba wakkan kurashik esoro hewkamuge ahulweriya hallalani hewkamuge vishnumuge teren urdu men arami ha yoti shaytana vor kuriga ena amille kankan hodagen kuramundana agun men efada kankamu salame kuravas ena amille ang uradene kankan hoda mun kuriyadda ekam ko shaytana ya not iblihan onnane bodu masakkata ki alweri heolafa miha magfuraddal ena kari ngasunu bunane faafen aragan nama hingashik ena kari ga wahaka dakkani ena kurammi beenum wa heo kantoge tereng heo kan zinit terikoddi mi agun mabudu swisnan jenekam algon men kehi deni soro efadan warakula danawa mi eruga algon men ge bappafu emme furtam suoruge ga levvunur algon men evesme ko nengiru algon men ge bappafula mammafula esoro hadadi goy ya adam hal adulluka ala shajarati alkhuldi wa mulkin la yabla kako benonno kalege fana dakkawan he gahe egahun kadeg fan farikkulu wafiya daimi gotegga suorugega hunne vene adi filahanu da verikam ekkadeg fan libigemba suorugega daimi gotegga hunne oma etonoga raskale fadan ulunge hewkame ekaman algun menge bappa fula mamma fulu ediwada gennevi allahan uredu mennon qastaki ennamas allah ge uradu mavune allah nahi korvi gas egahaki egahan esoro namen hedi allah taala devwa fo namen nungei
ශජරතුල් ඛුල්ද් මීනා ඇස් mi dannawani shajaratul khuld demihunna nivigas egahakum fariqulu wima abada demihunna de marumen nuwana den suwarugen nikutumen nuwane gahe fa akala minha edebe dekambalun egahum fariqulu fa badat lahumma sawatuhuma den edekam lunge awra kashfuj ehmima adamuge dariyaku allahan emme furatama uredumaki egahum fariqulu Allahu Ta'ala Adamuge dariyaka nuwata Adamuge faana devvi emme furatama uqubataki suwarugen beeru kuruvmunno emme furatama uqubataki awra kashfu kurev la ilaha illallah Allah subhanahu wa ta'ala edekalun nuwata demafiri kambalun suwarugega lavwa faawani suwarugege ruhaniya farudaif adamuge dariyage aslaki lobeta khunne farudavege ngulu duniyega bes akhiratuga bes suwarugega bes Allah subhanahu wa ta'ala suwarugege ahuluwerin feeran lavwa zinatri koddevwan sundusun khudrun istabraq surge gahulweringe feera fashui feera fehikulage zinetterikamun furifawa feera muga surge gahulwerin ulemunda ei faafe uredumen nuwatan ekamo etange ahulwerin bis Allah subhanahu wa ta'ala insanun lavwa fani feeran levvigen wa baegi gotuga ema esorge aslu beenumaki wes aslu awra kashfu araf suratun algon men inge esor waswas tim beenumaki liyubdi lahumma ma wuriya anhuma min sawatihima ede kambalunge foruifa huri awra kashfu kurun ei esorge beenumaki nama handan korvat lobeta khunne miya ko lobeta ukhtunne algon men ge darinne algon men ge hashigandun khas ko anghen kambalunge hashigandun bay dekkuman algon men ge sikundiya veri kurwa komme wagutaki ei shaytana algon men nadde waswahe algon men esoruge beenumwa fituna ge jessu mattaka den en amalu kurevijja handuma korawati ei adabe faharega alifan rove naandafane ekamako Allah subhanahu wa ta'ala ena nikamet korawwa fadih korawani misonge terega insana beenumwan jeheni ena farudave niwawegen hunna anna komme mihekan huras kura komme miheka fenna komme mihekan enage hashigandu fenna kannu anikkulun Allahu hadratuga ei kofage uqubat bayaku awra kashfugen diu dualaku tankolakun algon menge darinta oriyan kuramon as miedo algon menna fennani ekamleg hashiganduge bodu ba beera wanghana hunnata nufudigen no nulibigen no la ilaha illallah enya insana awra niwa nukurevigin evoru nulibigin awra niwa nukurevi hunnani miedo algomen libele ginakama ekuga bandu fura kaage etere furage beero buha bati bagen ulung ei fashion ei molukan ei gadakan ei kerekan ei gatuhurika la ilaha illallah kobato hamabudi miedo algomen miedo adwahani miedo mi islami qawmuga islami hijabun niwawa anhenaya wazifa nudin e wazifa ya interview kon heduma fawga ege ituru evves harakataka nugende ena munu burgalagen hurim niwawegen hurima mi shaytanage waswas algolmenge tere veri furi minwar hagigatuga hama galgome tibinama algolmenge mi islami mujtamoga kanda alamwane dawlatuge evves wazifa en nudevene wakiwaraka vure bodan niwawegen hunnan hena kannoniya wakiwaraka vure niwakan kudavejjiya yan hena ko wazifa yan kurimatumga fursate nonnan mi onnan jehene gotaki
ekam ko agum menge terega kan hingani dima edikoda waki sarukare waki zamane waki rakunu hama shaytana mi huriya sarukare gaves baaveri evvarak inna lillahi wa inna ilayhi raji'un obata khunne ehmima agum men handa ankuram wi agum menge bappa fula mamma fula shaytana waswas digin halluwali ena gastu benumaki egahun kan dinu mennu ege natija ge sobun ebe kaluna kurimati wane awra kashfu ei insanun ge terega ebami hunge awra kashfu ejja dem fitunatan amuge hingada hemve rakateri kama Allah subhanahu wa ta'ala angawafewani فأكلا منها فبدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة وعصى آدم ربه فغوى الله تعالى أنقول وقتون دم فريقان بلونجي أورا كشفوغين هنجي دين أوها سورغي فتوغي كاريا وداغين غستكون فتكون أورا نوا كورفي ميغي بنجي بيكالونا سيحسابون إنجي وداغين فيكان تمام بيكالونا ميوتي ورده فكان أديتي من بيكالونا ملي بني عذابكان هم الله سبحانه وحي كرفني صريحك وعصى آدم ربه فغوى آدم غفان كده غفانو غير ربن ورده غني ويجي هم بما كده غفانو وردون بيكالون غترين ويه ثم اجتباه ربه فتاب عليه وهدى دن يفو كده غفانو اكمون دورهليبه الله استغفاركم هدم صابون توبه لوا كده غفانا تدو مغو دكبي حساب الله تعالى غني قال اهبطا منها جميعا ابليس ادي ادم عليه السلام سورغين نكوناش بعضكم لبعض عدو تبامهم تي ابيكو انبيك عدوون ابليها انغه اواننا ادم غفانا اكده غفانوغه دريفس كول مي دمدوغا قيامتا هميا ادامه تركن اونان فإما يأتينكم مني هدى تمن الله هدى تدمغ باوا لفمن داني فمن اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى تمن الله هدى أن تدمغ هفات في ميها مغفر ديگ ندان اين هناني تدمغ متيگ ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة عاما تمن الله فنوبوا تدمغ نوتا قرآن نوتا midinum munu amborada fi miha ene dati undagu diri ulume dakkawa hushime adi mahsharan ena gennawa hushi kanu mihe gotuge duniye diri ulum dati koravva adi kanu mihe gotuge ena mahshara gennawa hushime qala rabbi lima hasharatani ama ena dannawane timanna kivegen heye mahsharan migenawuni kanu mihe gotuga وقد كنت بصيرة من الدنيا قولني فن فراتك قلت الله سبحانه وتعالى إيجي جوابك وحيك ربنا قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها تبن الله آية الدنيا متيجا تبا أولنغر تبا كارين قرآن باوا لفونه رسول الله صلى الله عليه وسلم سنة تبا يا همين أي فنسيتها تبا سنة متين قرآن متين هندمنا التعليم وكذلك اليوم تنسى efada miedu tibage matin handumana talebege vaniye hem Allah subhanahu wa ta'ala mi ayat bawala mungas nimmawala vom rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang ewahi kuravani fasbir ala ma yaqulun ebami hu ekiya achka kaleg fano kettere wada gannawashe wasabbih bihamdi rabbik qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha kade gfan ge werrabbat tasbiha widalu hamdu kurumuga demi hunnawa shekom wogutaku qabla tulu'i shams iru erumuge kurinna wa qabla ghurubiha usuma kuri mane ki henduna havir hendunuge emme rangal wogutaki fatis namada foga iru eruma deterega haviruge emme rangal wogutaki asur namada fo iru usuma deterega rasulullah sallallahu alaihi wasallam angawani kittri wada gannawa emi hun kiyaha echka kade fon emburi wada nuge allah tasbih dannawa zikru kuramatiga demi hunnawa she wala tamuddanna aynayk kade fonuge lofulu ebami hunna dimaya bellemuga nuhunnawa konkame ge macha ilama matta'ana bi timang allah duniye ge ebami devwa fu niyomettaka kade fon nuballawash kafirun ge niyomettaka emuna libi fu niyomettaka nuballash me won men libi ganna nguri fila wal dunyi wi hayatu
وربرت جبار ورن وردون ترنا بدت نعمة الله تعالى دبوا أباميون هيك امتحان كورف من جندون إكن كما أقول من جلو هنجا جنوان إلى ما متعنا به أزواجا منهم زهرة الحياة الدنيا دنيا بزينة كتريجا همين إكن كما أبامون دبوا فركي كورا لنفتنهم فيه إكمغا أبامهم امتحان كورف متكي ورزق ربك خير وأبقى كليك فانو غير ربك حضرتك ورزق ما هيوكم بدوفا دميجم في إفانغني وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها مكان كمان نبلا وكريك فانو كرفي بكمكي وأمر أهلك بالصلاة كريك فانو جي إلهيان أمبيدرين نمادن أمر كرفاش واصطبر عليها نمادن أمر كرما كتري وداعنا من أقول من إنجي نماد كرا وصيتكي دارين نن أمبين نن أقول من كرا وصيتكي كتري وانجهني كم bune nukuriye bune nukuriya bune kurandeng bune algon men tibin jehe kiya nukuriye kiya kurandeng algon men ketteri wan jehen ummidu kandala no du kolleve kanneng algon men nang eru du kollevuni kufur jahannama algon men ge dariye ko algon men ahulun algon men ambing illa lang algon men neden alifana ehmima wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha din angoni la nasaluka rizqa timang Allah kade gfana kan nanga men edi wodi nogonna me rizqu devva ka timang Allah rizqu devum timang Allah qoravva kame eki badalen anna kame no nahnu narzuqu timang Allah kade gfana rizqu devani wal aqibatu lit-taqwa taqwa werinna shayoti emme hewwe gemwa nimun lobeta khunne كم فد عبرتري كم فد فريهما فلا ورتكت الله سبحانه وتعالى مفد سورة وأقول منا بيان كرفا أنجواف ميوني دواكي أقول مني دنيوي حياتك زينتك نجهي إلى سبحانه وتعالى ينهدنا هبيرو ذكركم إلى سبحانه وتعالى نماد قائمكم أداكم أقول منك أهلنا إنمادا أمركم إكمغا كتريوا أدي ekamuge matiga demiti bunga sobong ila subhanahu wa ta'ala taqwa berin devwa heukan libene fada baikamuga levevon emme fahu newaya hamevs agumena fituna beri umennati taqwa beri kamuga tibunga tawfiq min war kurabun wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallim wa barik ala muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa jazakumullahu khairan assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.